Hola a todos, soy Leonardo y hoy vamos a tratar de solucionar los problemas de táctil del dispositivo iPhone XS. Primero vamos a comprobar si el conector de la pantalla táctil está bien conectado a la placa base. Podemos ver que la pantalla táctil no responde, así que empezamos con el diagnóstico. Utilizamos un tester, medimos la impedancia de los conectores conectando la punta roja a tierra y con la punta negra medimos los pads.